casa, hermano, es que desgracia, no se me puede pasar esta desgracia. Me levanta a la mañana, rompo un vaso y le digo, suegra, se me roto el vaso, está lleno de vidrio. Y me dice mi suegra, vaya, ya voy con la escoba, ¿no? Le digo, venga caminando nomás, le digo, cerquita, le digo. Yo digo que las mujeres son buenas porque son suegras. ¿O no? Pero lo peor de todo, yo la entiendo a la mujer. Yo la entiendo a la mujer porque la mujer se pone de novio con los changos y es todo lindo, hace el amor 2 o 3 veces por noche. Yo sigo igual, ¿no? Pero es que el amor no es tener relaciones. El amor es acariciarse, abrazarse, dormir juntos. Así. Pero van pasando los años, ni juntos podéis dormir. Porque ya no podéis dormir abrazados porque uno escupe. Uno se mira de frente así y ese amor ya es medio embarroso. Porque uno sopla de noche. Yo no sé por qué uno, el médico, tiene que solucionar ese problema. ¿Por qué la mujer, el hombre hace? O a veces hacemos para adentro, hacemos. ¿Cómo podés vos vivir con un tipo que después de hacer amor te queda así en la cama? Ahora le encuentro remedio a las mujeres que tienen los maridos que roncan así porque los hijos le dicen, mamá, toma, te regalo este auricular, pon esto con mi papá. ¿Cómo puede roncar un tipo así, hermano? ¿Cómo no agradece a este pueblo? Y si te dan la para de noche. La mujer que hace, para disimular, pone la película, prende la película y se larga peor. Y hay mujeres que tapan la boca, ¿viste? Y ahí se quedó callado cuando le sacó la mano al pecho. Y por ahí vos crees que se te lo van a morir, te pones contento. Te pones contenta porque se te lo cortan. Y ya tenés que tener un segurito ya de que era firmado, que era todo para vos, ¿no? Es difícil esa situación porque son cosas que van pasando en la vida. Bueno, es así, mira cómo están abrazados ellos, ¿ves?